Jangan sekali-kali orang yang diberi oleh Allah keluasan dalam rezeki, mempunyai harta, bersumpah untuk tidak memberi kepada ulul qurba, kepada kerabat, dan kepada orang anak-anak yatim, atau orang berhijrah di jalan Allah. Kamu tak mau ke dapat ampun dari Allah dengan apa? Dengan bersabar dengan kejahatan orang berbuat kejahat kepada kita, atau memaafkan, atau memberi ihsan kepada orang yang menyakiti kepada kita. Cabarannya adalah kita punya emosi, kita punya hawa nafsu, dan itu bukan perkara yang mudah seseorang berhadapan dengan hawa nafsu sendiri. Tapi Allah cabar. Imma kamu lawan kau punya hawa nafsu, kau punya emosi, kau punya marah, jaminannya aku bagi ampun kepada kamu. Kalau kamu tak mahu, aku tak bagi ampun kepada kamu. Kau tunaikan apa yang kau nak dengan emosi kamu. Tak nak bagi, silahkan. Tak mau diteruskan pemberian, silahkan. Apa yang kamu dapat? Kepuasan dalam diri. Bas. Pahala dapat tak dapat? Tak dapat. Kedudukan di sisi Allah, pengampunan dapat tak dapat? Tak dapat. Apa sebabnya? Ikut emosi. Allah bagi tahu, kalau ikut aku bagi ampun, aku bagi pahala. Engkau ikut emosi hanya dapat kepuasan. Manusia dicabar antara apa yang Allah offer dengan apa yang telah dikehendaki oleh hawa nafsu dan emosinya. Oleh sebab itu, di dalam Al-Quranul Karim, seseorang itu kalau dalam keadaan marah dengan orang lain, ada 3 tahap yang mesti dilakukan. Yang pertama, kawal emosi. Wal kadhimina al-ghaidha. Wal kadhimina al-ghaidha. Apa itu dalam Al-Quran? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al-ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Ini definisi orang yang bertakwa, katanya. Bersegeralah kamu untuk meraih surga yang luasnya seluas langit dan bumi, disediakan oleh Allah untuk orang yang bertakwa. Siapa dia? Yang berinfak dalam keadaan senang dan susah. Yang kedua, menahan marah. Yang ketiga, memaafkan orang yang bersalah. Yang keempat, memberi ihsan kepada orang, hatta kepada orang yang bersalah. Itu termasuk daripada golongan orang-orang yang bertakwa. Oleh sebab itu, ketika sedang emosi dengan orang, perhatikan 3 perkara. Yang pertama, kawal emosi atau tahan. Yang kedua, maafkan. Yang ketiga, berbuatlah ihsan. Habib, orang dah buat jahat kepada kita, layak apa dia dapat ihsan? Ya kan, mungkin orang pun akan cakap macam tu. Coba kita tengok kepada diri kita. Berapa banyak kita ini ingkar dengan Allah Subhanahu wa taala? Berapa banyak maksiat kita lakukan? Berapa banyak dosa kita lakukan? Adakah Allah marah kepada kita? Adakah Allah terus ambil dan Allah hukum kita langsung? Kalau kita banyak berbuat dosa kepada Allah, Allah beri ruang kepada kita. Dengan taubat Allah ampunkan. Sebanyak mana dosa kita lakukan, kalau sungguh-sungguh orang bertaubat, Allah ampunkan. Lalu sifat yang ada pada Allah mengampunkan itu, kalau kita tidak meniru, kita meniru siapa? Tidak bolehkah Allah Subhanahu wa taala menghukum kepada kita dengan maksiat yang kita lakukan, seperti mana kita ingin menghukum kepada orang berbuat jahat kepada kita? Coba bayangkan maksiat orang itu kepada kita dengan maksiat kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita akan menghukum kepada orang itu, bukankah kita layak juga dihukum oleh Allah atas maksiat yang kita lakukan kepada Allah Subhanahu wa taala? Tapi itu tidak dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dibuka ruang untuk bertaubat, untuk kembali. Macam itulah untuk kita menyikapi kepada orang yang bersalah, meniru Allah dalam sikapnya terhadap hambanya. Hati-hati daripada suara iblis bisik telinga kita, awak bukan Tuhan, awak bukan Allah, ada apa nak meniru Allah Subhanahu wa taala?
Paham tuh? Memang saya bukan Tuhan, memang manusia bukan Tuhan, tapi manusia diperintahkan untuk meniru sifat Tuhan. Diperintahkan untuk meniru sifat maafnya Allah, sifat rahmatnya Allah, ya. Kita diperintahkan untuk meniru pada sifat-sifat mulia Allah Subhanahu wa taala. Paham tuh? Idzan dalam hal ini diperintahkan dalam ayat ini, wal kadhiminal ghaidha, orang yang menahan marah dan memaafkan kepada orang lain, dan juga berbuat ihsan kepada orang tersebut.